Resuleske pter, na vajker geli, Ibrahime ki jakh na frdingeli, Ejube tar pidis na paldingeli. Tuke, tuke adaleti tu rodeja li, tuke adaleti tu rodeja li. Resuleske pter, na vajker geli, Ibrahime ki jakh na frdingeli, Ejube tar pidis na paldingeli. Tuke, tuke adaleti tu rodeja li, tuke adaleti tu rodeja li. O ašikija nek roven bašo tiro mangipe, niked so na dikhle. Yardimi ker ko kijameti. Ya Rabbena. Ya Rabbena. Yardimi ker ko kijameti. واغفر لنا ذنوبنا Yardimi ker ko kijameti. واغفر لنا ذنوبنا. Yardimi ker ko kijameti. Akava mo kalbi na čaljola, jak mo kali. Akava mo kalbi na čaljola, jak mo kali. Devla, ker tu yardimi bašo amaro imani, ej. Devla, ker tu yardimi bašo amaro imani. So te vakerav tar mo kalbi, so te dav tumen haberi. So te vakerav tar mo kalbi, so te dav tumen haberi. Mulo nefseske me vakerav. Ah, mo kalbi, tuke vakerav, šun mo kalbi, tuke vakerav. Ma hovavgjam ki dunjaja, nikoj peja nane lale. Ma hovavgjam ki dunjaja, nikoj peja nane lale. Pejgamberi avela, o Kurani anela. Pejgamberi avela, o Kurani anela. Sarine amen mangaja, to ummeti te ova. Sarine. Sa e misafirenge, šukar em šuže ilahije, selami dži ko kako Islami, dži ko leskoro čhavo, dži ko unukija, Allah dželle šanuhu tumaro nijeti kabuli te kerel. Amin ja Rabbel alemin. Hej! Šukar alan, ja Muhammed, ki amari Medina. Šukar alan, ja Muhammed, ki amari Medina. Sarine amen mangaja, to ummeti te ova. Sarine amen mangaja, to ummeti te ova. Hej! Saren kame skoro nuri, gulilan tari hira. Saren kame skoro nuri, gulilan tari hira. Nurlan digjan amare vile, na muklan te ačhoven. Znači, akale šuže ilahijencar, bahtaraja e Refikoske, hem oleskere hanumake Džemilake, o sunetluko lengere sultaneskoro, hem Ahireskoro, o Allah dželle šanuhu te arakhel len, te oven sasto kako Islam, baši sadaka so dea. Hej! Sarine amen mangaja, hej, to ummeti te ova. Ben yururu. Aşk boyadın beni kanı. Ne yankı, ne divane. Gel gör benim aşk neyledi. Ne akılım, ne divane, gel gör benim aşk neyledi. Gel gör beni, benim aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni, benim aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Allah, Allah, gel gör benim aşk neyledi. Allah, Allah, gel gör benim aşk neyledi. Hey! Sa e misafirenge, šuže ilahije tari grup Kamerun. Hey! Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi. Gah akarım seller gibi, gel gör benim aşk neyledi. Gel gör beni, benim aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni, benim aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Allah, Allah, gel gör benim aşk neyledi. Allah, Allah. Güzel aşık cevrimisi, çekemezsin demedim. Bu bir rıza lokmasıdır. Yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Samo e baba Refikoske. Ej! Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır. Te ovel sasto miro phral, Allah dželle šanuhu te mukel rahmeti te familijake. Hej Allah, hej! Yemeyenler kalır naçar, gözlerimde salır naçar. Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Hey! Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin. Specijalno selami e baba Refikoske. Hej Allah, hej! Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Hey! Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Allah, Allah, Rabbuna, ya muhibbes sabirin, Sultan külli evliya, Şeyh Abdülkadir'im. Allah, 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 Rabbuna, ya muhibbes sabirin, Sultan külli enbiya, Hazreti Muhammedi. Ijan dilo ko Bagdadi, Resuleskoro evladi, nuri češmi evliya, Şeyh Abdülkadir'im, nuri češmi evliya, Şeyh Abdülkadir'im. Allah, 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 Rabbuna, ya muhibbes sabirin, Sultan külli enbiya, Hazreti Muhammedi, Allah, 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 Rabbuna, ya muhibbe sabirin. Sultan külli evliya, Şeyh Abdülkadir. Ma puč mo hali, halo dikhindo, buten goro muj avdi ve dikhlo. Ma puč mo hali, halo dikhindo, buten goro muj avdi ve dikhlo. Sar o Bilali, palu miro muj, sar o Ebu Bekir, hafi mo zikir. Sar o Alija, dukhaldo sijua, angli o zulumi, opre me sijum. Sa e misafirenge, šuže ilahije, tari grup Kamerun. Hej! Samo za Džengiz Catering. Akaja dunja hesab kitani, kaske bikadea dumo iranel. Akaja dunja hesab kitani, kaske bikadea dumo iranel. Sar o Bilali, palu miro muj, sar o Ebu Bekir, hafi mo zikir. Sar o Alija, dukhalda sijua, angli o zulmi, opre me sijua. Sar o Bilali, palu miro muj, Ebu Bekir, Afi Muzikir, sar o Hazreti Ali, tu kavda sijum, avili jekh zulumi ko pre Mesija. Angli jekh baro zulumi, hej, ko pre Mesija. Trin ka bujra ki Medina, andre ko kher Resuleske, ule dineske kandili, evi lengoro rati. Trin ka bujra ki Medina, andre ko kher Resuleske, ule dineske kandili, evi lengoro rati. Ebu Bekir hem Omeri, uzi lende pejgamberi, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Ebu Bekir hem Omeri, uzi lende pejgamberi, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Ajde, zlatni, samo e sultaneske, so avdive ovela sunneti, šuže ilahije, tari grup Kamerun. Hej! Trin ka bujra ked ka dikhav, šaj li lenge te na rovav, mo selami keda ka dav, a te kurbani te ovav. Trin ka bujra ked ka dikhav, šaj li lenge te na rovav, mo selami keda. Te ove sasto be sultan, o Devel te arakhel tut tari bilačhi jag, ja Rabbel alemin. Hej! Ebu Bekir hem Omeri, uzi lende mo gudlo pejgamberi, me jakha ko asva perde, mo skerek stori i dži olende, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende. Ebu Bekir hem Omeri, uzi lende pejgamberi, me jakha ko asva perde, mo selami dži olende, me jakha ko asva perde. Gül Nebi mo Resuli Muhammedi, Gül Nebi, me derdenda derdero dermani, Gül Nebi. Me jankhengoro hasreti, Gül Nebi. Gül Nebi. Gül Nebi, mo Resuli Muhammedi, Gül Nebi. Me dertengoro dermani, Gül Nebi. Me jankhengoro hasreti, Gül Nebi. Gül Nebi, ah, Gül Nebi, mo Resuli Muhammedi, Gül Nebi. Me dertengoro dermani, Gül Nebi. Me jankhengoro hasreti, Gül Nebi. Samo akale sultanenge, akale šuže čhijenge, o Allah te arakhel len. Hej! Kobor rakjam bizo sojbe, kozom dive perdo rojbe, čakem tire o pašutne, dumbo tuke o nirange. Kobor rakjam bizo sojbe, kozom dive perdo rojbe, čakem tire o pašutne, dumbo tuke o... Te ove sasto, sultan. Sa soj dživdo ki dunjaja, po selami dela tuke, o Devel da melekoncar, salavati tuke anel. Sa soj dživdo ki dunjaja, po selami dela tuke. Tobe Kamerun, sar CD sien, vallahi. Salavati tuke anel. Ah, Gül Nebi, mo Resuli Muhammedi, Gül Nebi. Me dertengoro dermani, Gül Nebi. Me jankhengoro hasreti, Gül Nebi, Gül Nebi, ah, Gül Nebi, mo Resuli Muhammedi, Gül Nebi. Me dertengoro dermani, Gül Nebi. Me jankhengoro hasreti, Gül Nebi, Gül Nebi. Ajde, zlatni, samo akale šuže čhavenge, nek oven saste. Hej, Allah hajja, hej! Ajde, zlatni, ajde, Kamerun, hej! Ej, barencar ko vogi palo, sa bokalo nike čalo, hem ko derti, hem ko muke, rodingjan tut me ummete. Barencar ko vogi palo, sa bokalo nike čalo, hem ko derti, hem ko muke, rodingjan tut me ummete. Sa soj dživdo ki dunjaja, po selami dela tuke, o Devel da melekoncar, salavati tuke anel. Sa soj dživdo ki dunjaja, po selami dela tuke, o Devel da melekoncar, salavati tuke. Ah, Gül Nebi, mo Resuli Muhammedi, Gül Nebi. Me jankhengoro hasreti, Gül Nebi. Me dertengoro Resulallah, ya Resul, mo bajrami, bizo tlo jekh mazmi. Ya Resul, mo bajrami, bizo tlo jekh mazmi. Mo vilo dukhavdo, kaj sija ked ka ave. Mo vilo dukhavdo, kaj sija ked ka ave. Mo gjuli, tu ma dive, ki mi rat mi ćereni. Mo gjuli, tu ma dive, ki mi rat mi ćereni. Bizo tlo jekh mazmi, kaj sijan ked ka ave. Bizo tlo jekh mazmi, kaj sijan ked ka ave. Džemati muslimin. E Devleskoro selami, e Devleskoro rahmeti, oleskoro merhameti, oprost e gunahengoro nek ovel upral tumende, nek ovel upral amende, mangle phralja taj sajdimale phenja, kola so avdive kedingjem amen ko akava šužo mubarek dive. Najangleder o hamdi te sikava e Allaheske, a salavatija hem selamija te ana dži ko amaro manglengoro najmanglo pejgamberi, dži ko pečati sa e pejgamberengoro, dži ko rahmeti e alemengoro, evveline vel ahirin, Hazreti Muhammed ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib sallallahu alejhi ve sellem. Selami nek ovel dži ko leskoro ehli bejti, selami nek ovel dži ko leskere mangle ashabija, selami nek ovel dži ko hulefai rašidin, selami nek ovel dži ko sa o mu'minija, vernikija, so ale, so nakhle, so dživdinena, hem so ka dživdinen dži ko sudno dive, e Kuraneja taj e sunneteja amare mangle pejgambereskoro sallallahu alejhi ve sellem. Palo hamdi e Devleske taj salavati e pejgambereske, taro lično miro anav, hem taro anav tari grup Kamerun, taro hodža o Elviri, taro mo phral o Aleni, hem taro mo phral o Mahmudi, mangaja iskrena selamija te bahtakera akava šužo dive, akava mubarek dive akale familijake, o Allah dželle šanuhu, sebepi akava ibadeti, sebepi so ko than alkoholeja, avdive keraja pajneja, sebepi so ko than muzikaja, avdive keraja ilahijencar, sebepi gilencar, avdive keraja Kuraneja taj ilahijencar, pa akava nek ovel sebepi ko sudno dive, o Allah dželle šanuhu akale familijake e sapi te na astarel, ja Rabbel alemin. Selami nek ovel dži ko amaro phral, o Refiko, taj dži ki oleskiri hanuma, dži ki oleskiri halalica i Džemila. Bahtaraja o sunneti hitan lengere sultaneskoro, e tikne Mahireskoro sultani, o Allah dželle šanuhu neka kerel le imanlija, ja Rabbel alemin. Neka del le sekova hajri, sar ki dunjaja, agjaar hem ko ahireti. O Allah dželle šanuhu neka del le dini islamijeteskoro bajrako, ko oleskoro vas taj ko oleskere evladengoro, ja Rabbel alemin. Molinaja e Devle, akava sultani te ovel čhavo, so ka šunel, so ka kandel pire dade, pire dija. Čhavo, kova so ka ovel pravedno muslimani ki dunjaja, ka arakhjol pire duje phenjen. Čhavo, kova so inšallah hafizi Kuraneskoro te ovel, ja Rabbel alemin. Pa selami nek ovel panda jekh drom, dži ko amaro phral o Refiko, taj dži ki oleskiri hanuma i Džemila, bahtaraja akava sunneti hitan, e tikne Mahireske. A isto selami keraja ma te bistra, dži ko leskoro manglo phral, o Ahel, hem oleskere duj sultanke, duj phenja, i Elmedina hem i Elif, o Allah dželle šanuhu olen da neka arakhel, olenge da imani neka mukhel, te oven čhave, kola so ka oven korisno akale romane ummeteske, ja Rabbel alemin. Isto agjaar selami dži ko papo Islami, hem dži ki i baba i Gjulfidana, hem panda jekh drom, bahtaraja akava šužo dive, akale sultaneske, e Mahireske, o Allah neka mukhel leske sastipa, ja Rabbel alemin. Akana, džemati muslimin, sarine tumen so alen isto, selami kerela tumenge o gazda hem leskiri hanuma, vakerela, inšallah te ava tumenge samo ko šuže mubarek divesa, selami amendar tari grup Kamerun, hem inšallah o Allah dželle šanuhu nek ovel zadovolno, znači i baba sadaka dela baši grup Kamerun, te ove sasti mi daj. Uživinen ko šuže lafija, ko nasihatija akale ilahijengoro, ko šuže tekstija akale ilahijengoro. Selami nek ovel dži sarinende. Hej! Bizo tlo jekh mazmi, kaj sijan ked ka ave. Sar so geljan amen muklan, ašikon asva phergjan. Sar so geljan amen muklan, ašikon asva phergjan. Avdive o Bajrami, bizo tlo, ja Resulallah, jekh mazmi. Avdive. Te ove sasti mi daj. E Bajrami, bizo tlo jekh mazmi. Mo gjuli tuma dive himina mi čereni. Mo gjuli, mo bizo tu jekh mazuni kaj sijan jetkave. Džemati muslimin, ka čitina e Devleskoro lil, o Kurani Azimušan, pa ka zamolinav tumen te keren tišina. Sebepi so o Kurani keda ukujnela pe, trebela te šuna za te šaj te kovljarel amare kalbija, amaro sajdimalo hodža o Elviri, inšallah, ka ukujnel jekh kotor taro Kurani Kerimi, a palo dova ka ovel tumen sajdipa, hem šajdipe te šunen amare phrale e Omere, oleskoro kratko izlaganje ki akaja šuži rat. Bujrum, hodža. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. اللهم رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، آمين يا رب العالمين. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare jekhe Gospodareske, Allaheske tebareke ve teala. Ole falinaja, olestar pomoć hem olestar oprost rodaja. Hamdi keraja leske subhanehu ve teala, kova so dengja amen hem akava da dive možnost te živina ništoske javereske osven te steknino zadovoljstvo leskoro subhaneh. Neka Allaheskoro salavati hem selami upra ko amaro najcenimo učiteli, najpoštujmo pejgamberi o Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem, upra leskiri cenimi hem poštujmi familija, upra ko leskere amala, hem upra ko sa o muslimajna kova so ka sledinen akava dini, hem nae te preselinen nisar javer čhane osven sar iskrena hem ispravna muslimajna. Amin ja rabbel alemin. Pre te počmina, nakratko jekhe tikne nasihatea, mangaja te kera hajreske akaja khedin, prvo me paposke Refikoske, pala ko adava me ujkoske Islameske, pa me phraleske Refikoske, dovaja ko Allah, Allah tebareke ve teala te saslarel so potikno e tikne mahire, o Allah te uputinel le, o Allah te zacvrstinel le, hem o Allah tebareke ve teala te uputinel le ko akava sirati, hem te ovel cvrsto hem iskreno muslimani. Amin. O Allah tebareke ve teala akale umeteske posebno mukla but niametija, but blagodatija. Pa adaleske da vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, te kheden pe sa o manuša hem o džina, te mangen te nabrojnen o blagodati Allaheskere tebareke ve teala, na ka šti te nabrojnen le. Odoleske soske o Allah tebareke ve teala počastingja akale umete bute blagodatencar, kova so za žal o manuša avdive nane svesna bašo adava. A jekh taro najbare blagodatija tano o Allah tebareke ve teala te del tut o neceneto bogatstvo kova so šaj te phirave le ko kalbi, a adava tano islami. O Allah tebareke ve teala te del tut plo hidajeti, te del tut pli uputa. Pa kas ov tebareke ve teala dengja le odova, ov ulo najbahtalo manuš. A kas o Allah tebareke ve teala uskratingja le taro po hidajeti, tari pi upata, za žal ov tano najbibahtalo insani. Pa o Allah tebareke ve teala stvoringje manuše ko najšukar oblik, a adava i tano nijameti Allaheskoro tebareke ve teala. O Allah tebareke ve teala stvoringje manuše tari kapka pani, koja so avdive manušenge odova i tano nevredno hem vaker tuke sar nikoj na ferminena odova. Pa pala ko adava, svoočingja pe so ko Allah tebareke ve teala kergja tut jekh tikno ogrušok. Adava vikinela pe mudga. Nešto soj tano taro rat. Pa pala ko adava sa adava slučingja pe te dajake ko ogi, koga o Allah tebareke ve teala dengja tut te ovel tut snaga, telo. Agjaar ni so Allah tebareke ve teala oformingja tut, dengja tut telo. O Allah tebareke ve teala andre te dajake ko ogi, mukhlja tuke duša. Pišingja tuke sar ka živine, dali ka ove bahtalo ili bibahtalo. Pa o Allah tebareke ve teala muk so stvoringja tut, mas kergja tut te dajake ko ogi, plus adava so Allah tebareke ve teala kergja hem kokala te oven tut. A zamislin, koj li šaj stvorinela asavko stvorenie, ako na ov subhane, ako na o Allah tebareke ve teala. Pa adaleske koga ka razmislinel o manuš, hraninela pe oleskiri daj, a hraninela pe voedno hem ov. Pa koj adava kova so tut te dajake ko ogi, povrzingja jekh crevo, maškar te dajakere pojra hem te pojra. Koj adava so khuvgja ande te povrzinel adava? Kova li doktori kergja adava te hranine tut adava so ti daj hala? Adava i tano samo Allah tebareke ve teala. Zar adava nane nijameti Allaheskere? Zarem nane nijameti Allaheskere tebareke ve teala te ikljove ki akaja dunjaja, a te na falinel tuke ništo taro tiro telo? Zamislinen samo, dodeka bešaja akate, hem te ovel maškar amende jekh manuš, kova so ka oven le pandž naja. Kova so te oven le pandž naja ili šov. Amen sarine isi amen pandž, ali isi le šov, efta naja, ko jekh vas. Hem sigurno, počmindo manda, soj tano normalno, sar ka beša sarine amaro pogled pohari ka kirana amen hem ka dikha le ko vas. Soske adava tano nešto čudno. Nane normalno adava. Ali o Allah tebareke ve teala oformingja tut agjaar te na, nikoj te na asal tuke. Dengja tut nijametija kova so javera manuša rovena adale nijametenge. A jekh taro najbare nijametija kova so e manuše isi le tano o jakha te dikhe. O Allah tebareke ve teala dengja tut vid te dikhe, akana sarine bešaja hem dikhaja amen maškar amende. Vallahi, isi manuša kova so isi len daja hem dada, isi len čhave, isi len familije, a lengiri najbari cel, hem lengiri najbari mangin, koga bi pučea len so mangena o Allah te del tumen, so mislina so ka roden, bare khera, šuže vrdija, barvalipe? Na, vallahi, adava te isi len ola ka vakeren, sa akava barvalipe ka da, samo jekh puti amare čhave te dikha kova so šunaja le, a na dikhaja le. Kova so šunaja le, a na dikhaja le. A o Allah tebareke ve teala amenge akava vid dengja le hedije, bizo pare, tu na platingjan adava. Te dikhe te daja, te dikhe te dade, te dikhe te čhaven. Šaj adava na ceninaja le soske isi amen le. Ama te gubina le, verunen. Sarine amen, šaj akana ko akava momenti te rova koga bi o Allah ne bi del amen te ovel amen vid. Isto agjaar o Allah tebareke ve teala dengja amen sluh, dengja amen te šuna. Isi manuša dodeka bešena samo dikhena, hem dikhena sa o manuša sar maškar peste kerena peske lafi, ov na šunela. Leske tano adava pharo. Pa ako neko isi uzal leste te objasninel leske išaretencar so vakerela o meri dodeka kerela lafi, ov ka haljol. Ama ako nane koj, ov nane te haljol. Hem adaja tani praznina manušeske ki duša. Isi manuša kova so celo životo nane sposobna te phiren, pe potrebe te završinen. Duj rekjatija namazi te bešen, nane sposobna. O Allah kergja len te oven ki količka celo životo. A zamislin tut o Allah tebareke ve teala dengja tut adava hedije. Tu phire. Tu adava na platingjan, o Allah dengja le tuke. Isto agjaar o Allah tebareke ve teala dengja tut vasta. Bešljan akana, le i veruška hem počminea te ha tuke. Hedije tuke taro Allah da. Ama te ovel nekoj kaso nane le vasta akate sigurno, ka dikha le sarine dali nekoj ko muj čhivela leske zalgo. Adava i tano nijameti bizo pare, hedije taro Allah tebareke ve teala. E zar na trebela te ova zahvalna robi Allaheske tebareke ve teala, kova stvoringja amen ko najšukar oblik, a? Dengja amen godi te razmislina. Dengja amen čhib zikri te kera. Bešaja akate hem keraja amenge lafi so šukar. Isi manuš kova so jekh puti, vallahi, ko po životo mangela jekh puti samo pe čhaveske te vakerel: Ava mo čhavo ko to dad. Našti. Uskratimo les taro govor. Adava i tano baro nijameti taro Allah. Te čitine jekh listo mushafi, Kur'ani, tano but vredno ko Allah tebareke ve teala. Ama isi manuša kova so celo životi kerena o mushafi, teško amenge. Adala kova so na kerena lafi tane hafizija. Isi manuša kova so na kerena lafi, a tane hafizija. Hem dikhena ko mushafi, pa mangena ola da te čitinen e Allaheskoro kitabi, Allah na dozvolingja lenge. Zar adava nane baro nijameti taro Allah? Adaleske trebela te pazina amen. Dali siem svesna bašo akala blagodatija kova so Allah tebareke ve teala dengja amen? Ma te ova taro manuša kaske Allah vakergja: Innel insane lefi husr. Innel insane, vakerela o Allah tebareke ve teala, čačipaske o manuš tano nezablagodarnost prema ke Allaheskere blagodati. Pa adaleske trebela te razmislina. Sa so trebingja amen ko životo, Allah tebareke ve teala dengja amen. Barvalipe nane samo te ovel tu šužo vorda, hem te ovel tu šužo kher. Barvalipe tano vallahi jekh puti maksumi te ikere ki te angali. Akava i tano but baro barvalipe. Okole kas o Allah iskušingja le, hem na dengja le maksumi, dža puč le soj tano barvalipe. Ov najšukar ka vakerel tuke soj barvalipe. Ka kerel najbaro barvalipe, Omer, mange tano te ovel ma jekh maksumi samo. A tut o Allah dengja tut odova hedije. Ov zablagodarno bašo Allaheskere nijametija. Se ka avel o vakti koga bašo sekova blagodat ko Allah tebareke ve teala dževapi ka de. Sine jekh manušni ko vakti e Musaske alejhi selam. Poznato slučaj. Ali dali o manuša razmislinena bašo adava, o Allah najbolje džanela. Geli ko Musa alejhi selam, mangipaja te ovel la maksumi, o Allah tebareke ve teala te del la maksumi. Hem vakergja Musaske alejhi selam, vakerela: O Musa, vakerela, tu sijan ko odova kova so kerea Allahea lafi. Pa vakerela: Zamolin e Allahe, o Allah tebareke ve teala te del man plodi, te ovel ma manda maksumi. Te radujnel pe. O Allah tebareke ve teala vakerela e Musaske, vakerela: Musa, me lake odredingjum oj te ovel nerotkina. Te na oven la maksumi. O Musa alejhi selam, phare srcea, ama vakerela e manušnake. Vakerela: Tuke o Allah odredingja maksumi ma te ovel tut. Akaja o žalostimi, bizo te gubinel nada ko Allah tebareke ve teala, lela pe hem cidela pe ko po kher. Hem počminela te rovel, hem te dovinel ko Allah tebareke ve teala. Hem vakergja Allaheske: Ja Allah, tu ako vakergjan deka mange odredingjan te na ovel ma maksumi, elhamdulillah. Me sijum ti robinka kova soj tuke zahvalna. Ama Allah, me nikogaš nada na gubinava ko to milost. Tu sijan plemenito. Molinava tut e najplemenito anavencar. Te radunkere man adava so mangava. Na gubingja nada. Hem pazin, resla haberi taro Allah deka lake o Allah odredingja agjaar. Pala ko tikno periodi, o Musa alejhi selam dikhela kale manušna phirela dovogendi manušni. Hem akana čudinela pe o Musa, obratinela pe ko Allah hem vakerela: Ja Allah, vakerela, neli tu akale filane manušnake vakergjan mange deka la maksumija nane te oven la, agjaar odredingjan lake. So ulo akana tari puti manušni dovogende tani? Pa Allah vakergja, vakerela: Ja Musa, a sar te na dav la sine plodi, koga oj nikogaš na gubingja nada ki mli milost. Džangja deka me sijum milostiv. Akava nane li baro rahmeti Allaheskoro? O Allah oja amari sudbina odredingja la. Pišingja la amenge panda koga siem sine amare dajake ki utroba. Ama i dova, vakergja o poslaniko alejhi selam, i dova meninela i odredbe Allaheskiri tebareke ve teala. Adaleske stalno treba te dovine ko Allah tebareke ve teala. Manuša sine kova so sine čorole. Pa smatringe deka mangen ola da te oven manuša kova so ka delinen zekjati, ka den sadaka, ka keren dobročinstvo sprema ko narodo. Pa gele ko Musa alejhi selam hem vakerge: Rom hem romni. Vakerela: Musa, ka šaj li, vakerela, te kere dova ko Allah, Allah te del amen barvalipe? Amen baš adava, ka ova leske but zablagodarna. O Musa alejhi selam kerela dova ko Allah, Allah vakerela leske: Musa, vaker lenge deka ka dav len barvalipe, ama adava ka trajnel lenge samo jekh berš. Palo jekh berš, o barvalipe lengoro ka lav le. O Allah tebareke ve teala čačipaske da dela len barvalipe. So dogovorinena pe akala i romni hem o rom, plemenita manuša, plemeniti insajna. Koristinena o blagodati Allaheskere tebareke ve teala agjaar sar so o Allah tebareke ve teala zadovolno. Hem vakerela o rom pe romnjake. Vakerela: Mi romni, pošto o Allah pala ko jekh berš ka lel amendar akava barvalipe, ana, vakerela, amen te kera šukar delja, agjaar so, vakerela, ka kere manušenge šukaripe. Pa agjaar ine ko drumo kova so patujnela pe sine, gradinge sar jekh kher patnikonge. Hem ko adava kher kerge jekh udar, hem tari jekh strana panda jekh udar. Hem počminge ote te den hajbe hem pibe patnikonge kova so patujnena. So slučinela pe, nakhela jekh berš, akala manuša barvale normalno panda. O Musa alejhi selam čudinela pe, vakerela: Soj akava, subhanallah, Allah vakergja ka lel lendar o barvalipe lengoro. O manuša panda prodolžinena barvale te oven. Samo paljakerela lenge o Allah tebareke ve teala. Pobratingja pe o Musa alejhi selam e Allaheske, vakergja leske: Ja Allah, vakerela, soj i buti? Vakergjan deka akava barvalipe ka trajnel samo jekh berš. Jekh berš nakhlja, o manuša pobarvale ovena. Vakerela: O Musa, vakerela, čačipaske me agjaar vakergjum. Ama, vakerela, me phagjum lenge samo mlo jekh udara tari mi rska. A ole manušenge phage duj udara te pomožinen len. Pa sar šaj, vakerela, me te uskratinav lendar adava? Iako Allah tebareke ve teala agjaar odredingja. Adava i tano amaro Gospodari tebareke ve teala, kova so sekova momenti upra ko amaro šerop dejnela. Sekova momenti amaro srce džanela sar phuvela. Sekova momenti arakhela amen, a te mukhela amen samo jekh sekundi dodeka trepkinela amari jakh, korkori amen amenge te sikirina amen uništime ko ava. Adava i tano nijameti Allaheskere tebareke ve teala ki phuv. Adaleske sarine trebela te ova zahvalna robi Allaheskere tebareke ve teala. Vakti tano te irana amen ko Allah tebareke ve teala. Vakti tano te irana amen iskreno te manga te prifatina o dini Allaheskoro tebareke ve teala. O predznakija taro sudno dive tane paše. O Allah tebareke ve teala sa adava objasningja le taro muj e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Pa adaleske molinava Allahe tebareke ve teala, o Allah tebareke ve teala te uputinel sa e manušen. O Allah tebareke ve teala te kerel len iskrene hem ispravna leskere robija. O Allah tebareke ve teala te kerel amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem te frdel čalome amencar ko sudno dive. Ma te kerel te ovel amendar razočarimo ko sudno dive. Molinava Allahe tebareke ve teala te kerel amen dostojna sledbeniki e suneteskere. Molinava Allahe tebareke ve teala, o Allah tebareke ve teala te khidel sa e muslimanen ko dženetul Firdeus, te dikha ko leskoro plemenito muj. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik. Ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Oven saste. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمدا. وسندنا. ومولانا محمدا. يا رسول الله. Da i ptica dženecka bude mala zelena, da dženeto poletim i na ramen da sletim. Ah, men tu pejgamberu, da ga gledam uzaru. Ah, men tu pejgamberu, da ga gledam uzaru. Ja bih ptica postao, sa tijelom se rastao, samo da Muhammed me rukama pomiluje, džennetom bih letija, kutuba krošnje sakrija, u sabah bi Ahmeda crkvukom nazivao. Ja Muhammed, džan Muhammed, sana salam, selam sana, džan efendim, džan, džan efendim, džan. Pa kad vidiš Ahmede, jednu pticu malehnu, saznađeš pejgambere, koju dovu primljenu. Ma jekhe crkvu na smije, što se čuje kroz suze. Na dunja te ne vidje, pa me tuga o muze. Ja bih ptica postao, sa tijelom se rastao, samo da Muhammed me. Samo e Mahireske, e Sultaneske. Hej! Džennetom bih letija, kutuba krošnje sakrija, u sabah bi Ahmeda crkvukom doziva. To be sasto kako? Hej! Inšallah. Hej! Ja bih ptica tijelom se rastao, samo da Muhammed me rukama pomiluje. Džennetom bi letija, u Tuba krošnje sakrio, u sabah bi Ahmeda crkvutom doziva, u sabah bi Ahmeda crkvutom doziva. إن نلت يا حسبا يوما إلى الأرض الحرام. بلغ سلامي بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم، النبي المحترم. Te bes sasto, miro phral. إن نلت يا ريح الصبا يوما إلى الأرض الحرام. إن نلت يا ريح الصبا يوما إلى الأرض الحرام. بلغ سلامي، بلغ سلامي، بلغ سلامي، بلغ سلامي، روضة فيها النبي المحترم. Sa e misafirenge, šuže ilahije, tari grup Kamerun. Hey! يا رسول الله. Hey! يا حبيب الله. Hey! يا رسول، يا حبيب، يا نبي الله. يا رسول، يا حبيب، يا نبي الله. Hey, Allah. نلت يا ريح الصبا يوما إلى الأرض الحرام. بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. Samo e kako Islameske. Ej, Allah, ej. يوما إلى الأرض الحرام. إن نلت يا ريح الصبا يوما إلى الأرض الحرام. بلغ سلامي، بلغ سلامي، بلغ šuže čhijenge, te oven amenge saste. Hej! Ja Resulallah, hej! Ja Habiballah, ej, ja Resul Muhammed, ja Habibul Ahmed, ja Nebi Allah, ja Resul Muhammed, ja Habibul Ahmed, ja Nebi.